gongnya gong gedé. Permisi, Pak. Aduh. Thank you. Oh. Kawisuda. Bubar, bubar, luir dapetang manusia. Kowe king mantri yang bali sremen jaran wahana. Manang sakiring. Rasa prasida mentas di sisin suargan. Buat demen paitepang i dewek lamunang kali jani. Apa ke buat? Ngranayang napi ke sane makawinah? Uli sasukat i dewek nyerahka, nyerahka mamarekan ring linggih Ida Betara Sang Hyang Putran Jaya. Malinggih iriki ring Toh Langkir tan wenten sia. Kadi da kabeh kantuk dane rakryanan pasek Purwangsa. Yaning buat raosan kasusatian sira pasek Purwangsa. Luir kadi Patih Suwanda matikin kadi da Sang Prabu Arjuna Sastra Bahu. Malinggih ring Puri Mayaspati Puri. Cak-cak ketangking idane. Nyat getihne. Tas-tas ulune buka katih. Set-set kulit ida we. Sing bakal surut, sing bakal surut kuat. Baktin idane ring Sang Prabu. Keto buat kawikanan Ida dane rakryanan Purwangsa ngabih kadi linggih Ida Betara Sang Hyang Putran Jaya. Pituine abuka keto. Bali dereng sida katinambanin. Aduh, ringune asin kalau untuk gumiwangi kandang jagat Bali. Duk riin dugas Baline ane sampun lintang. Goncang goncang Baliné. Raris ada kadi pasuécan Sang Hyang Pasupati. Kadi Ida Sang Hyang Pasupati mapica belahaning Gunung Semeru ring jagat Bali. Malinggih ring tulangkil sané kasebut Gunung Agung, malinggih ring batur sané kasebut Gunung Batur. Raris rauh Sang Hyang Putran Jaya, katekaning arahin Ida Sang Hyang Déwi Danu. Putran Jaya malinggih ring Gunung Agung, Déwi Danu malinggih ring Gunung Batur. Niki maka petunggalan purusa kalawan pradana. Mawinan sida tekek gumi Bali. To, iraga tamianga ané madan enteng, mawinan sida enteng di kandang jagat Bali. Mapan enteng manusa kalawan gumié sama. Tan ana bédan. Tut. Tut. Adin-adin beliné cai, Tut. Seregan-seregan iban cainé, Tut. Ampegan-ampegan buat males cai dadi jelema. Hei. Oh. Wah. Jeg nemles polos polon. Makanya cang apa makaluk di jaba, apa ya makaluk di jaba, beli gelur-gelur di jaba. Diwang dong kena ya, Pak. Yén kéné beli ngelah ati, jeg lek atin beli kén cai. Yén dirgamayang beli. Cai luir nian bunga. Yén bunga tuna di goba pantes boa pamit. Oh. Yén boa tuna pantes boa pamelah. Keteka cai kéné go panci jelék, bonci ngas. Sing lek ci mamarekan ini. Ageng beli ngomong. Nang, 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 gendeng, napa iban ci? Yén sampai barang pantes keroncong nih, jang nih, puji. Selalu napa boleh lah. Keroncong barang mati to. Apa? Keroncong to sing barang mati. To gondang pun beli barang mati, anggo beli nyai ngukur aja amat nistan di dadi jelema. Mun kéngkén. Lah keroncong ni ngidang mamunyi sing ulian ada boong i godél. Ulian boong godél. Ah, ya kira dia ngamah ya godél mamunyi keroncong. Mun sing ngamah-ngamah ya godél kakat keroncong ni kadengin. Aja ni kéto. Dah bener kéto. Sing dadi nyai manusa kalawan ing guru. Ah, bas-bas ada anu kéto. Kudu bisi barang bangko bener to. To anggo beli nyai cang to amat. Yén sing beli ulian manyama tunggal nglawan ci beli sing juari. Ah, bener. Cegéran iban ci tadi. Hah? Cegéran iban ci tadi. Bisi gendeng nih. Ah. Nah, bang cang, oh, bang cang tuun malu kona kan. Aduh. Dijo takah kegigil ditu guminé Maguna. Ijo ada tanah ké menting nginggil. Tuh, karaosan guminé Maguna. Ijo mawakinane nujur linggih déwata. Op, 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 op. Amang apa? Yang malalung-lalung kéné, kéné, kéné. Sing kéngkén man beli. Ayo, mana munggah, ada bagang kan mau kaput, mau kaput, pas liu kaput, kaput, lah kan munggah ke Selina. Ada yang kok pojol, panginal, ya mesti. Omong. Apa nak gunung, awak hidup di gunung, tu. Kéngkén patut tu bena ngoyong di gunung, mapan bena raos senguk, jelema maguna. Apa mapan beli kesemuh jelema maguna, mapan beli dadi parak Betara. Wah. Kéngkén kadang lah ada bidan, lah ada cakap di parak Betara. Kéngkén tingkah dadi parak Betara. Ento mawak gunung mawak Siwa jati. Ento patut sayang. Apa anak patut sayang cara ci dah? Ento mawakilan hidup yang maha agung. Aduh. Uyang-uyang nasa. Wah, soling tuni si bengong iki sing uyang-uyang. Bayu tuna pin kepiahan. Kan jiwa tua orang bayu tuna tadi kata. Hidup lantas sing di gunung. Wah, apa hubungannya bayu telah ada hidup? Né ajak matimpal soroh beburon. Mapan weneng-weneng Ida Betara Hyang Putran Jaya tuah miara wewalunan. Oh, kéto gaé semengan. Ngayin kranjang padang. Oh. Oh, kéto gaé. Monto kan ya. Sangkalan jebene ngarit nasa. Ya, ini leh. Aman, man. Enci ngayin kranjang padang, yén beli memulan-mulan, man. Kapan beli hidup masih di gunung, yo. Oh, tuh, tuh. Ibu beli mula selo. Aman. Memula jagung. Oh. Lah, memulan-mulan beli, ya. Aman, man. Beburon cien nama. Mawen men mani-mani ya diubo bana beburon. Nah, ini bawa kandang bangsa guru gada, bisa tuh beburon. Né mara beli demen ngalih pelih jahat. Maksud kita kan? Nah, beburon jahat tuh né beli bakal main bando, main kandang, santo yang lemah. Yén beli demen matetanduran pagan agé ibo dejek jelék jaga sabat. Sing dadi kalan, dadi beli main pagan. Mawen jani kéngkén pidabdabé. Ngiring lantas sing Ida Sang Maraga Luwih. Sugra titiang Ida Hyang Putran Jaya kadén uling ki Jawa Wétan. Malinggih lantas sing di Bali sangkaning pakarsan Ida Ajin Ida. Ajin Ida. Hyang Siwa Pasupati. Aduh. Kan beli nang ngiring naluwih. Kéngkén patut né. Kéngkén sepatutné yén cara cai ngiring naluwih. Ya, ngiring naluwih, bener. Nistané kena ban batek aksara. Mapan ngiring aluih pang da beli cara katak. Maksud ci cara katak kéngkén? Nggih. Loran mantuka kian pamukya wangi ning tunjung parakiring banyu. Kastorakining gulem tatapi taburuh punyaning pangkaja. Wah, angga cara katak ngoyong. Wayah, oh. Ya, ya, katak kéto, ngoyong ya betén tunjung, kalau sing bang ada tunjung montor, montor olas tunjung ke bang boni, ya sing ada amat kebiasaan. Biasa dia buat dengan saking tunjung ke kalau sing ada. Wah. Yé, lawan itu milingané. Ini tuh milingané kéngkén. Pang da bener kalah itu milingané. Béda muang ikang madu prata saking dohnan wawang separ saka. Oh. Yén tumliling né uling selat segara pitu suba adak wonit tunjung. Suba ngidang ya ngadak niku. Oh, kalah mungkin to. Sabinaning to. Sabinaning to yén sing mula bagia liwat. Uyan si bagia. Kéngkén kanten sing luar biasa pindah cakap. Luwung bigas pindah cakap daripada petano beli mai. Sangkan karman cai kalawaning beli. Ya mandan di parekan Betara yén kéngkén kanten solah kéné suba liwat. Yén beli pradé jani masolah sing ada. Diastun beli sing nawang sastra. Aman. Solah kanggo beli ané utama, nyalanin kudarman manusa. Laksana, ya. Laksana. Mapan sira pangweruhing kula sirang sujana panengerah. Wih. Wajah. Ah, ning adané nama wangsa to panglaksana. Laksana ning adané wangsa diastun masumpang kalpika pakalong ganetri. Kala kewala sing bisa ngajang timpal ada sing nak kau nako. Oh, sing mon. Sing mon. Diastun apa adan macapil kelangsah mabulan binting. Ha? Kewala raga bisa ngraos, bisa raga menyang braya, ada bakal nak ajiang. Gitu. Oh, laksana patut bener. Mula laksana patut. Suba ning ranang cang liang. Mapan pasuécan Ida Betara ning ranaya. Duaning pasuécan Ida ning Ah, mapan cara raos camara gunung itu mawak lingga. Gunungé maka awak lingga. Ah, yén pasih ya mawak yoni, patungalaning lingga kelawan yoni to koné ngranang ada keketan. Mawinan melang ari wuwu gunung, melang mriara gunung. Melang iraga ngupa pira gunung. Mangda yen awak-awak nanti cara jang aja beli tesengsan yen bakal dadi apa kuwi bakal nektek alas. Sing dadi raga nektek alas. Uling nguni-nguni raga apa contohe ne tekening tua-tua. Kengken to. Ngebah punyan kayu masrana ya ben yadnya mapan yadnya sing dadi pegat. Maksud ci masrana yadnya ngebah punyan. Ngebah punyan kayu masrana ben yadnya. Tunas. Ngidih tekening punyan kayu jani cikal mati ancang inget ing samian pang dadi dak luwih kiwa kaseng mawinan penginu upakara. Suwut ngobah ben upakara tetak te punyan kayu jenik jelas kena anggona sawen apa tujuane? Apa tetujuane? Maksud yo nak tua-tua ngraos celak ana sawen atene do inget kena ngebah gen inget masih memula gitu. Inget memula meliara. Kena dua-dua bidang tadi demen liu nyatua jani sing nak satuane belum gitu. Jani tuturne manusia. Ah, angkaling jani tepuk ke mula. Yen iwaseng apa? Kautaman gununge beli. Men man cara cikeng. Gunung pada katan tebu pati. Wah, dewa. Lan gunung ini anggon raja. Ne bani patut anggo raja di bumi. Duh, raja. Aku akan dukut dia. Padange pinaka panjak di gumi. Ini bakal nyaga gunung. gunungé pang sida ya katon uling joh, pang sida ya rawit. Sawiné ngeraksa ya suba ulu luung, keketebén ya bakal luung, saé ké makejang ké mambang kéto. Yén di manusa pemikirné suba luung. Ha. Makanané masuk ke tubuh pasti. Tubuhé pasti ané madan sehat. Pikirné malu benin, bangda ya kanti terkontaminasi. Makejang tekané uling di pikir. Mapan yén ngraos saja. Kaya wat manah to, laksana kelawan ngraos, yén paminahé nyusupang. Nak to makejang nyusup. Makejang kan nyusup manusia. Yén paminah jelé nyusup pangraosé, raos jelé ya kal kesut. Yén paminah ané luwih nyusup pangraos. Raos luwih kesut. Itu masih laksana. Asal suba laksana susup ngono tekén paminah corah, laksana corah ya bakal teka. Awiné né demen jani ngiring kadi pamargan Ida Batara Putran Jaya. Pangda bener cara tanduk sampi luwa ngulah pesu raos. Pang sing ngulah ngraos, pang sing ngulah ngomong. Mapan dingeh lantas werta Ida kasinang apa adané pikobet lan Ida tunasan kéngkén ya kal pidabdab. Kéngkén. Jalan, jalan ke ora tuh. Aduh. Makerakina semuang yang aruna. Ratu, Ratu Paduka Betara. Pidaging, pidaging rarisan tedun, tedun Ratu. Lan dadap tegak. Luwih kadi Sang Hyang Narayana. Angga kang cakra. Luwih kadi Sang Hyang Narayana, dira Parusutama kumuasaken ing griya sané sampun lepas ring saking. Aduh, Betara Betari sami, titiang nungsur pangaksama. Ri Sang Yogeswara dulur ri Sang Hyang Aji Sarasa. Punika kekalen ring Ida Sang Hyang Widi sané sampun prasida nunggaling Padma Hridaya Sastra. Pasang tapik sigra. Makan. Lokotra Patisentana Mangkati. Inggih pinaka raris tedung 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 Ratu. Cerakaning ulun kita maka. Titiang parekan Ayo kita nunganing pariyatna lumampah sira tuwata lumaksa. Dukapan titiang purun tuhu saking sawiri pemantapan. Cerakaning ulun kita. Titiang Ratu Betara. Enak pada kawingkir. Aduh. Iring-iring ida diukur laku. Saya dibaca ini. Segera, segera. Dadi meleng pesan tata wedanan Ida Tembang Jani. Apa né ngrananya? Cai tampil malu kene Ida Betara. Suwana kiku. Dan saking wedi. Ngiring pati sang narendra. Dados mutiosan titiang tata wedanan Allah Betara kaki mangkin. Yen kapilih kakang, durus ketel titiang pawecana, mangda titiang tatas saur. Lagi. Waduh. Celakaning ulun kita maka. Titiang parekan palungguh ratu. Kang kaki nur pita tekaping ulun kaya. Paman ajak dadua. Mula ada bakal sarat. Tutur manira tekén paman ajak dadua. Luir nian arda méweh rumakseng mriwénten di kandang Bali Mandala, yéka ngawé sungsut ring sajeroning. Mapan kéweh, mapan kéweh aja. Ngraksa jagaté buka jani. Kakening pikobet grepet murub. Akéto makada. To mawinan wanira sungsut to. Ulung asat kang babalan carita. Kang ya. Mabeling pesan cipta. Woi. Iya. Paman Perwangsa wau prapti. Iya. Néné, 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 Paman. Pasek Perwangsa sida napak séti di ajeng manirané. Lah pamireng alumuh bareng lawan manireng. Mai, mai, mai dini negak bareng Paman bareng. Inggih ajeng manira. Mangga ati, ati baya mangga paku. Bekelo. Kok manira ngajak-ngajak. Kuda pamané. Para paman rauh tangkil mai ka ajeng manira. Diri kalané manira kakening baya pakéweh. Ari tekan teparakingan punapukanan. Nah, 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 disebutikan babané mai, nah, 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 kéngkén kekanan guminé pamekas ditu di matian, di Bali. Wah, kalinos kananing bumi Mandala. Cucur, cucur, tekén manira. Kéngkén kekananing Bali kulina né. Suang itu jar wawa kasemu. Gargini. Waduh. Sini. Watu kapotara kesamuakena yayati kisira pasek perwansa kasih, kasih. Umetegri pakajeng aniku. Dulur. Béda ikang usna kayang lagi, luwih sinau dening ulun tanpa wisa, pinangan temong lepah. Ya, pada sigra mistaryaken lama kadang ulu. Yayate kisira pasek perwansa. Wah. Raja. Ratu Paduka Betara. Napi mawinan kadi semeng tedun palungguh Cokor Ratu? Menawi niramayang titiang kadi kasinaut dening ula, pakasiapin dening macan. Asapunika, asapunika. Waduh, waduh, waduh. Lamakan ngono. Yayate kisira pasek perwansa. Ketelan, ketelan pawacanan palungguh Cokor. Ling sira Betara sat-sat merda. Pawitra kamandal. Udah prawangsa kita. Tapang wijang sira ulun tan hale. Nah, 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 paman, paman, pasek perwangsa. Wajih pamarepe ning abe. Katanya Begawan Ira. Sajawa-jawat pelakaning sewu tan singsal den doang ira ya. Nah, tepung mekepung sing jadeng pas. Buat atur pamane lah kecuk. Mabener, mabener kadi saturan tu. Luir nian tanpa jiwa, tanpa galih. Duh, oh, bener pesan, bener pesan cara atur pamane. Ora sing magedih, ora asuh tanpa tulang. Aku hukum. Tan jeneng katulu, tan jeneng kalungguh. Mikayun ngeneh jagate pemerhati jagat. Iya, iya, teka kang gawe geleh. Rituasi. Lumawe dengan aku komanira. Ora sesek sing bakal cocok ngagem jagat Bali. Apa mangkuaran manira? Yen pit perantis sing ngidang bakal ngae kekertaning bumi. Mapan cacera werdi kinaran. Ne raos sengop payung bumi. Yen payung bumi di tengah, ya patut nongos. Tan ana maring daksina, tan ana maring utara, tan ana maring purwa, tan ana maring pascima. Ora sakeweh majeng bumi. Yen daja ki bakat pajeng bumi ne delod ya kebus. Yen angin ki bakat pajeng bumi ne dauh ya kebus. Wah, to gawe manira. Ora sesempat manira muga dadi paman. Apa nirmitanian mangkan? Apa mawon kento? Ya, ya, teka ana sama marani kala sunya. Jebujug mari wonten di kandang sinuwun kidul. Nene, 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 aduh, satru maka ngaran. Kala sunya. Ngubuti apa kanden iya? Bakal muntah jagat Bali to ngawe dengan manira sempat. Yeka. Jaga muncaken di kandang jagat Bali lamakana Bali matemahan segara tunggal. Ya, makena bakal nilem bumi Bali to mani ngusak-asik taksun bumi Bali. Pang dadi pasih tunggal, pang dadi besik pasih keto nyekangan. Gelah ritu asih. Tuh, mawe dengan abu manira teka. Tuh, paman. Apa wadua matemahan, mati matemahan tanpa dosa. Itu masih panjang. Mati tanpa samendana ane sing lah. Yeka maka yang ning toh langkir tan sida maka pajiwanan di kandang wadua masih di kandang. Rasa sing ilang manira bakal nyelamet. Lek. Lah kinaraya. Tegaring paman masih genah kok jadi paman. Iya. Bulan. Yen kaya mangkadeling Paduka Betara, ya kawenang. Mawali kinandika moyeng Bali jemujung perweten di kandang Jawa Wetan. Dudu sangkaning sih sira Batara Siwa Pasupati. Kina dingandika lamakana jumeneng kota-kota di kandang Bali. Wah. Yen kadi asapunika wacanan Palungguh Cokor Ratu, mapan Palungguh Cokor Ratu mawit saking Jawa, mangkin waliang jagat niki ring Jawa. Ah. Punapi? Udah. Rakaryanan pada wangsa kita. Luwir nian wong cilik kita mawacana. Duh. Nah, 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 paman pada wangsa gegen. Dadi cara nak cenik paman ngraos matur kinanake buka manira. Mapan yen keto raos paman itu satmaka sing mragaten kae. Nek mragaten wicara tuah basane alus, yen keto basang paman matur sing bakal ngen ngaje bambang sing keto atine. Abdining ulun aprek agya aprek kelawan ning yang yang ning Pasupati wonten kandang Jawi. Cutet! Wadira bakal nyujur jagat Jawa Wétané nunas pasuécan Ida Hyang Pasupati. Mangkégén. Sini. Ampura dahat ya teki sira pasek prawansa tutuh pramada lawan dinganika Betara. Jatuh di makana. Ya. Pada sigra adi-adi lumampah mrabata di Karang Jawa Wétan. Iring Ida Tut jaga bakal ngiring kadi suprana. Sigri. Waduh, aduh, aduh, aduh. Awas, kedana, kakeliran, aduh. Sep sekejap sakit lupa neked. Oh, sakit neked ya. Pesisir Jawa. Ah, mula wikan kan. Oh, pada sigra lagi apa belum? Oh, waduh, aduh, tinggal pedih. Wah. Nenek, cina beli. Saja. Marasa ulung sekar. Wah. Makanya. Enak kalunguh, kalunguh, kalunguh. Paduka Betara. Ngredana pusir. Ong semua gedhe nada tingalana tetri loka srana. Sigri. Wah, iya, iya, nika semua di ngulon riyan tetanada. Yang Siwa, Yang Siwa Pasupati. Udah. Nanak Putran Jaya Bukit. Nah, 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 cening, cening Putran Jaya, pianak aji né cening. Tembia kita marani sira rama ya bapa inggih mrumata di Karang Mahameru. Apa mawinan anaké buka cening rauh tangkil dini di ajeng bapané di Gunung Mahameru né? Mapan witning sampun uruh sira rama ya bapa ri bagian masarira. Wah, né aji suba nawang apa sujatiné kaya cening ditu di Bali? Singgih. Akulun paduka Betara. Lamakana ana sangkala sunia. Agia. Amuncaka di kandang jagat Bali. Temah-temahan segara tunggal eka. Anggal gelah. Boya ke Palungguh Aji sampun pawikang. Gumi ring Bali kamuncak antukipun kala sunia. Tiga mawin. Titiang marasa kewah bakal nagdang jagat Bali. Nika mawining titiang raos ring pepadan Palungguh Aji. Oh, hom nanak Putran Jaya. Ayo sangsaya. Nah, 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 cening, cening pianak Aji Putra Jaya do, cening semandang saya. Wénian sira rama ya bapa pipraya mati sada. Apan sira kala sunia. Angawé pangada jela. Makona. Ya, ya, teki sira rama ya bapa pipraya maweh dana. Sira sang kala sunia. Mapan kala sunia. Guru gada di jagat Bali, né bapa, né aji. Benar, memang iya dana. Pama pamulih ke kita riki. Wah, iya sira rama ya bapa pipraya. Ah, kaki, kaki genanta maka di karang dewata kaki. Pakulun. Suksma, suksma. Donyen kadéna aji bakal sing ringuan. Yén cara mapulan-pulan, di Bali ya mapulan, yén di Jawa yén aji bakal ringuan. Yén mirib jeduh punyan kayu aji bakal ringuan. Sing aji bakal nil. Yén mirib layu ya punyan kayu aji ngelah tanggung jawab. Gitu. Komo tenage kalang ada. Sigri. Wah, aduh. Manah sira Hyang Siwa Pasupati. Nuwun eka tatu penuwun. Wana Buddha Wisnu. Buddha. Prawangsa pokija. Nah, Paman Prawangsa. Yaya teka wali mawénten di kandang jagat Bali di prayana. Né mapan ada pasuécan Ida Yaji, lan jani mulih tur mabalik ka Bali. Gumentos bakal nyantos sapamargan Ida Yaji bakal mai ka jagat Bali. Yén asapunika pelinggih, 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 pelinggih Ratu. Ngiring-ngiring mawali ka Bali. Sigri. Nah, héi. Héi, sigri. Lagi ya. Mapadan kon sira Hyang Siwa Pasupati kena. Pantes sigri pamulih, purwa di karang jagat. Ngiring-ngiring Ida Betara. Sigri. Ngiring-ngiring. Pangkat kasep tangkis. Rauh ring Bali. Terus, terus. Ngiring Ida, ngiring Ida. Yén ba kéto pidabdab cara satwa. Kadén beli menang kan Ida Betara Siwa. Sing menang Ida Betara. Ah, pasti pakayun no, pasti. Ko anak jagat Bali, mapan Ida Hyang Putra Jaya nggih Bali, sangkan pasuécan. Mula sangkan pasuécan Ida. Coba san pejoh ke jalané. Pejoh Ratu. Kasep tangkis Déwa Ratu. Makejang masepuk. Ngiring pamargan Ida Hyang Putra Jaya lan pada penuh kasar. Iya. Kadateng tolih aduh. Abaying cemada. Tuang sarut sayu. Tuh, anjo, anjo. Ya Allah. Raksasa. Cang beli, cang beli. Sing dadi bayuné munyin ci bedik. Hah? Sing dadi bayuné munyin ci bedik. Mula lekad cang munyin, ya. Tut! Cang beli. Demen atiné aku ko jani, Tut. Demen atiné aku ko jani. Be very happy. Apa bahasa Inggris lah pada? Ané ngranang demen, Tut. Ané ngranang. Ané ngranang apa? Sangkaning ada cai kelawaning beli pamekanan ini. Pisuaning kidul. Dicuakin kidul. Bagi kelana kidul. Kan ngeboy. Bungut mula moné kita taitung. Ngiring Betharan cai kelawaning Betharan. Man, man, man. Ida sané mapesengan Sang Kala Sunia. Betul. Betul éngkéné? Artiné benar. Ngawinang ngiring Ida. Hah? Mapan Ida paraga Hyang Buddha kelawaning kala. Paraga. Ngawinang bebas hidup, Pak. Saja. Ngawinang to demen atiné buka jani. Beriang dada abih. Jalan, jalan, jalan. Igel apa pesuang kéto? Hah? Igel apa pesuang kéto? Igel cang. Jeg beli mabutit igel duga bencih. Itung beli kéngkén. Bang semangat. Bang semangat. Dia perasaan bayuné. Bang begini juga kita. Yén makelo beli, maan ngajak cai bisa jeg nyakitang wong beli bisa. Éngkén ada. Jeg igel ci kéto jeg cara ubur-ubur. Cang cén cai nyakitang wong. Melang ibu ngatur anyah. Awak ngiring sang Betara Luwih. Nah. Yéh. Katanya suka kéto nih. Hah? Katanya suka kéto. Nah, uli latihan apa kéto? Oh, uli latihan nih apa kéto? Oh. Kayang kaya ke jani teko kencing apa masih. Tuan. Apa kéto kéngkén jani tas. Tuan. Man. Apang cai nawang ngiring Ida Sang Kala Sunia. Ada dini di telengin pasih, di tengah pasih. Orang jeg demen atin beliné. Oh, karena beli demen. Mapan idup di pasih demen atiné. Dadi kéto. Oh. Semeng jeg suba kena beskar. Wah. Dot sing aé sup ikan yu jeg tinggal ngorok doén, mapané raga idup di pasihé. Oh, kéto, kéto demen ati ya. Orang libi. Éngkén. Kurang ning desem. Éngkén ada. Kaliang kuda laut. Yé narak botol. Tu bekesok nasi tengah. Bukan manginé semeng menyakan ya. Adi kéto? Amat ya semangat, ayu diri di wisanya tu. Aduh, kalau saja demen ati di pasih sing kéto. Men? Apa ada di darat, ada di pasih. Apa alih di darat, ada di pasih? Di darat ada anjing. Hah? Di darat ada anjing. Di laut ada anjing laut. Oh, pacung daraté kalawaning laut. Ah, di darat ada kuda. Di laut ada kuda laut. Kalau besik kan pakai wang alih. Apa? Cewek laut. Ah! Jelas kocok je. Demi wan ngalih cewek sisin pasih beh jelek. Jelek kéngkén. Becek. Becek itu? Belus. Adi belus. Man kena yéh ya to. Yéh. Kéwala, Tut. Man. Dugan di puan lacur beli, Tut. Dadi lacur kéngkén. Putih-putih kamang. Tekadén nak wong. To kecaplok, teplakat soknes kecaplok. Kéto manusa jani sing pisan magiang pasih nang urip. Jeg ané tidong-tidong entong mau ke pasih. Bang boyo iba nampada. Tasdene manusa sing sadar diri. Ngawinan jani né tugas beli kalawaning cai. Tugas beli jawanya kéngkén. Kadi pamargan Ida Sang Kala Sunia, kéngkén apa té? Apa ngidang ngilem gumi Bali, Tut? Wah, aduh dingehang beli. Munyin pasih di Ardha Candra. Ah, tusing munyin pasih to. Wah, nak di pasih ceritané ada munyi sing munyin pasih. Ijo do nak di pasih masuryak-suryak. Iya, munyin ombak itu kéngkén beli. Munyin ombak atau apa munyin suryak barong itu? Di pasih sing ada barong. Oh, munyin ombak itu kéto. Ah, di Ardha Candra mana ada barong? Oke. Nah, duag, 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 becik, duag, becik. Aduh. Kalau demen ati di pasih, mapan pasih, ini nak sumber merta sebenarnya. Tongos merta di pasih. Bisa manusia ngayu omong pasih. Oh, no, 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 no. Oh, wah, uyut itu ya pasih. Minyak di sosmed lah, uyut baba. Ai status kita bet lah, bah. Pasih. Hei, mapan di pasih tongos merta, bukan raos cai. Yén ba bisa raga ngayu omong pasih, segar kal bakal. Awinan liu dugas cang pidan nu idup dadi manusa. Padugan ci nu dadi manusa. Oh, jadi sing ba dadi buta kala cita. Bener. Dugas cang nu idup dadi manusa. Dugas ci dadi manusa. Cang ngelah penyakit asam urat. Huh? Asal pesu penyakit asam urat cang to apa? Cang baka pasih tunas betul lagi Ida Sang Hyang Baruna tanem cang batis cang ditu. Nyak segar. Asam lambung dah kene. Adi menek-menek sakit ci. Pas makelo cang matanem makan siapa ngalambung dah kene serang gitu. Oh, gitu. Ah. Pas asam lambung wé ke pasih. Wé ke pasih. Kemudian. Uliang cang asam lambung tagih cang asam urat. Bah! Yang buya ci betara wadi. Aloh ngukuh asam urat, yén gua asam lambung menek bangko nas engal. Yén asam urat kan inget pulas kan ya ta. Inget pulas kan? Inget pulas, orang megaé, aduh, cang idang megaé asam urat kamu. Oh, gede aja omak, oh. Wah, ya kene kamar asal omak oleh Gianyar nih. Oke, tuh. Asal ngedéné omak oleh Gianyar tekane. Gianyar. Mula dua, mula yang ngelah pasih. Jak aduh, pasih dini jak ditu. Awan dini bedik man bé kan. Oke, tuh. Dini bedik ada bé beliau nang kemo bé. Tuh kéngkén nang kalau kéto umpane dini tunanan ben bedik tuh. Itu ya gedénan umpane ditu ya saja. Apa ya kéto. Artiné jani pamekas ngiring lantas Ida Sang Kala Sunya. Ida Sang Kala Sunya mapan Ida bakal nyilem gumi Bali. Yén kanti gumi Bali silem. Menék pangkat ci. Ci dadi mandor. Beli dadi komisaris utama. Cang adi bedik, bedik ja cang menék dadi mandor. Ulian ci dadi tukang, menék dadi mandor kan suba menék to. Oh, beli dadi komisaris utama. Oh, komisaris to neken-neken kéto. Sing. Komisaris utama, kasal ada komisi harus diutamakan. Aduh. Eh, Dut. Hah? Pang da sangkaning cai kalawaning beli bekas terang. Kawibawan Ida Betaran cai kalawaning Betaran. Saja, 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 saja. Ida dina tegarang tunasin. Kéngkén mirip pakayun nang Ida cai kéto ya. Benar. Tunas Ida jani tunas. Matur, matur, matur cai tut. Aratu, Aratu Sang Maraga. Wisésa Sang Maraga Sakti Sugra titiang Aratu Sang Kala Sunya. Duaning sampun nunggah acala Ida Sang Baskara Dipati sandang. Teduning sandang, teduning Aratu. Waduh, sayuwakti Ratu, Ratu. Oh, turas, turas, don. Omah sampun gedén-gedén. Tedun, tedun, tedun. Surup Sang Hyang Déwa. Sira karuan ulmu cangkemmu. Beh, Déwa Ratu. Dadi tak meras. Rana kene. Uling bisa dengar itu ada suku kawan. Maring karuan. Nggih. Merasa lén. Montian kumeterikan. Oh, uli sakmedal Betara cai jek makejar makejar jagaté. Ayo. Kupiwanya kerani ikanang paratu. Oh, ketika bangkiang gunung ican maka makejar ulian kautamaan Ida Betara. Ya. Bocah wéh ikanang samudra. Wah, kéto masih nglenjuk ya pasti. Oh. Kumangan nyatek ikanang minum, antiran kapidang sira kaila surya. Bécahasa kapan ulian sampai keluar ke Ida Cangkala Junios, gitu. Aduh, saya waktu, saya waktu. Duduh, duduh, ratu. Nengok tengah kesini kanan jagat tengah. Wah! Betaran cai di tuut, mah di pekek Tengawan. Gumi di Tengawan. Gumi Tengawan, kuat. Bener. Iya. Nengok kiwa kesini kanan jagat. Iya, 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 mau cecingak, kotong epot, sahasa berasta pun masih gumi di tengah epot, gitu. Ayo, waktu. Wah! Enak tekan ke puri lampah. Waduh, kekapan di tiang purun puna jago, ngiring pinakadiangan, kedua datu. Saya. Mangkin lugra titiang Ratu Betara. Menawi tesemeng. Medal katimang Napi minab wénten kang suwija karya ketélan, ketélan titiang pawecan. Antian kita rituas ngong kaya mangké. Aduh. Ora sedemen anaké mungko. Paman. Luir nian karura kara kapinawa. Papan sampun sida nguasaken pasisining jagat Bali. Nah, duaning cungga prasida nyen Ida ngawasa wasita di penepining bumi Bali. Saja. Suba kekuasa olih Ida. Inggih. Urung kasepepet idep ning kaya mangké. Nggih, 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 napi, napi, sampun kapinak. Yan tan sida nguasaken. jagat Bali saking ulu ketianing soang. Nah, yén sing nyidang, yén, apa adané mati. Nguasang. Nguasang gumi Bali uling di ulu kanti ka tebih. Bener. Uling di gunung kanti ka pasih kéto, ayo. Seger. Aduh, sairing, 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 titiang. Pakayunan temulan mangkin punapi? Oh, kahananing ikanang. Ngrista buin gumi Bali dija mirib kondén bakat sakit jani Bali. Jani, sakit kan pokokné. Ngrista ngatemahang segara Tunggal. Ah, buka munyin beliné dunia. Pang nyidang gumi Baliné dadi besik, dadi pasih makejang. Pang ngilang nyekena. Sedekah. Ini dia. Yén mangkana enak kepareng kelawan. Nggih. Nggih. Yén sampun jadi sapunika titiang wantah sérét. Enak kok kita sigra-sigra. Sairing, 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 titiang. Tiang, tiang, Ratu. Apan sampun praperi madianing wana jero. Nah, né suba neked tut di tengah alas jero menika. Alas jero menika né. Ngiring susuk pin malih. Ayo, kita nulani pariyata. Inggih, sairing titiang. Malih, pasujapan, jalan beli jalan. Alah. Marga, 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 marga. Kéngkén jagat. Apa to né kéné, Dun? Énggal pesan mendekat di Bali. Wah, wah, ben para mata pepulih Ratu. Wah, apa tepuk cicil? Seksek kepenuh jejel tan pelinggahan. Nguateken déwata masih bakas tu. Wah, Ratu. Makejang pada rauh wateken déwata. Kéto masih banyak-banyakan ngoyong di pungkul Gunung Agung. Makejang bakal nyembah, nyembah kadi linggih Ida Hyang Putra Jaya. Aja. Siring, siring. Ya. Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Udah, jangan gitu. Titiang parekan pangpung Betara. Andian malamo Sang Hyang Pasupati tetedun mriuda di kandang Pahlawan. Ngiring jantos riyin Ratu. Duaning ten keni antuk kekopeten nipen ring ati. Kadi linggih Ida Hyang Siwa. Kadi. Hyang Siwa. Hyang Siwa Pati Guru. Aduh, Hyang Putra Jaya. Nah, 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 cening, cening, Putra Jaya anak. Enak patut lagi peparenga. Cumucuk perwata di kanang mati ati alas. Nah, nah, Mai jani, mai, mai cening bareng kemu ka alas jerem, ajak aji. Oh, ke tengah alas jerem. Sing gini. Lah, ngiring, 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 ngiring. Nanak siaga, siaga kan? Mapan inggih pipraya angredana swabawan ikandang déwata. Pagli angredana pasir. Mujilaken ikandang guru sakti. Sing. Sejuk sekejap. Wakia gatin ikanang Parhyangan Agung. Sekejap, sekejap, pucuk saget wénten pura. Cocok, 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 cocok. Méru matupang pitu, méru matupang siap. Selah makejang ada palinggih Ida. Wican Ida Betara. Raga seling di sekalan. Di sekalan ni raga dadi manusia aja. Ya, lamuné gedéng pura mah terus lain apa mabuk. Wes mai macelep, kamu macelep. Ita, ita aja macelep. Paman Subang. Oh, ben ngantos pragat paling énggal 6 bulan marang pragat. Paling énggal. Makelo. Oh. Ya, makelo, paling anu tuh baca kati. Belum tiba. Wah. Ya, kalau makejang terus di cara mingsut di kunyang deh, lho. Ita, ita, mingsut, oh, bébé. Melosok, ya, serius. Kalau bilang mingsut. Wah. Oh, bohong, Cican Betara. Duh, Cican Betara. Anu, Kengetaken saking mangké keteking gelah. Mapan wit jog sakejap. Kawangun di kanang Parhyangan Agung. Parhyangan iki maka ngaran. Parhyangan Jogan Agung. Dandanan mani. Duaning adané pura wéné nyén pangawang pangcening. Uli kecet suba ngidang bapa ngredana. Saking mangkin adané nyén pura né Jogan Agung. Mapan wit katon jog tasman. Kéwala. Pasca tikanang Parhyangan Ayu ginawiaken mabiuta kanggo. Disubané pragat purané do nyén gaé biuta di gumi do pura do biuta. Ah, mapan nak dua fungsi pura, ah. Abesik. Abesik. Dilacur ya dadi pemecah. Dilacur pura bisa dadi pemecah belah. Yen diaget ya dadi anggo persatuan. Mapan pura tu dadi alat pemersatu bumi. Sujatiné pura ané mula anggo alat pemersatu bumi. Mapan saking patunggalaning pura arca kelawan semerti, ya, maka pan ngaran Trinoyana, maka pala ikanang negara. Mula tetujon iraga magama, mula tiang madan Siwa, Trinoyana ngaran Siwa. Ah, patunggalaning to nyén ngranang palaning kerta negara, ngadep agama, akéto nyén tetujon cening kéto. Setuju, setuju. Inggih Parhyangan pinaka tameh. Lamakana tan kasidan pusila. Ikala suna jumujung parwedani kanang lungdah. Nénéné purané wekasan. Né mula anggo tameh. Néné anggo tameh. Pangda yén gati kala suna ngliwat ka ulu, mapan di ulu ada ulu di bumi, maka ngaran pesakih. Pang sing kadi ngidang neked ya di pesakih, mawinan dini. Yén to Adi bakat kuasa. Sinah nyilem jagat Bali. Jeg gela ngencem jagat Baliné. Ah, mawinan uling jani patut pertiasin. Mula patut pertiasin. Jani anggon tabek jani. Dinaning mangkin nah kena pulang bala beka sama raja. Nah, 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 cening né jani kau ke makejang. Para panjak-panjak pada makejang. Ingsun piprayu nawaken watek ikanang sayuda déwa pakungalan ida. Wah, kadi ida mangda nawaken déwa sayuda. Ah, terus? Sami pada weteken déwata nawa sanga mangda rauh dan ka jagat Bali merangi kala sunia. Bener. Mungkin punapi? Pangulun. Suksema, suksema ring paduka Betara. Lah enak pada palungguh alungguh. Parama suksema atur titiang ring palungguh aji titiang jaga nabdab kaula makasami. Pamahake kake kalakan. Oh, gini. Penawan tadi. Masih banti ninggal mesaput-saput tiba. Kéto kadi pidabdab ida koné. Kalau uling jani patut pidaksin. Aduh. Apa mawinan Ida Betara ngingkin pura dini di Penepin Segara? Apa mawinan Ida Betara ngarianin pura di Penepin Siring? Apa artinya itu? Apa artinya? Mapan Penepi Siring itu satmaka pur. Pur né di kelod, suah né di tengah, buah né di ulu. Mapan to makejang pasih, darah, kelawan di gunung, to makejang mawak triloka, mawak suci. Mawinan patut di umum. Yén kelod ada Yogan Agung. Yén kelod malinggih ané madan Pura Yogan Agung. Ada di tengah madan pelataran. Tengah madan pelataran. Ada di ulu madan palepan. Nah. Né satmaka lingga kelawan yoni, patemon lingga yoni, to nganang ada kekatan. Mawinan uling jani patut kari buku, kéto artiné. Uling jani mula patut raga buku. Ah, melang nyaga pasih, melang nyaga penataran, melang nyaga gunungé, mapan to mawak triloka. Pur buah suah. Iragané kéto masih krama, krama Bali itu satmaka sangku. Taksun kesucian gumi Bali itu mawak pawitra, mawinan melang sangku. Sangku patut. Ah, mapan ada linganing sastra. Oh. Luir nian kadi suamun tengek serigala kinasan. Oh, oh, oh. Yén suama malakar tengek serigala tengkorak cicing, jangli tirta ditu ilang pawitrane, ya. Ilang kesucian tirtane. Ah, mawinan jani sangku melang nyaga beli kelawan jang to patut ari wuwu. Mapan to mawak suci. Oh, mawak suci. Ya, mapan Bali itu. Taksun gumi Bali itu nak suci, itu pada ilang taksun gumi Bali. Wah. Akal kéto pidabdab. Wah, ya. Oh, jadi beli ke momo. Jang bakal ngidik. Si ngidik kukul. Ah. Beli ke momo. Silakan, silakan. Silakan. Oh, pura tua kadi wong saking satua dakatika. Nah, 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 dap, dap, dap. Kénkén Pulo Bali bakal mesiat nyateng i kalus. Ah, yan ané bisa ngaé canang ngastawa pajalané dong aduh kena perang. Aduh, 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 aduh. Yén galak ya bedik senjata aja, Mak. Kénkén pun panda kanti kala sudia ngidang nguasan bumi Bali, ya. Ada kena deh, sering dah. Bakal lek kecewel dah. Oh, aduh, aduh. Ayo, jagat. Awak keluarga. Aduh, mikir. Mula nawang sinah kéto. Pasawang mawang segala lan pawitning ala becik. Sirandanu siksa maka kabrata yadnya. Waduh. Nah, lang sampun lingsir. Kéné wau dadi ratu. Magening kan angkreg-angkreg. Angkreg-angkreg kéwanten lancar, waduh. Cang sing pernah cekal lancar. Oké. Ah. Titiang kepingon, titiang milagi gending. Oh, nanti gending apa? Kéné apa bekak dadi mekal dini, loh. Inggih. Mekal di Téwér, di Jawa Agung. Tuh, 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 nang tek, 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 kan. Napi nika? Kadi rasa gedé kukulné paling gedé ada di Bali, odén manusa ngapa yéh pada nempel nyak peseng bumi Bali. Oh, ngapa yéh pada nempel banyak peseng bumi Bali. Nyak peseng bumi Bali. Yén pakayunan Ida Batara 5 menit, yén sing anu ujan, bisa banjir. Ah. Apa ben bapa nengil di mana presiden dia tu. Oh. Marah Ida Batara, di Saban Kidul. Hah? Banjir di bumi, gedé, gedé. Oh, gitu. Lengkap bumi Bali itu. Cara gendingan bapa. Inggih, patut punapi? Yén dot lupa pira jagat. Oh, yén dot bakal lupa pira bumi. Awaké warah rumiki. Oh, awaké malu cegap, awaké malu tutur. Tutur awaké, mapan di awaké pembangun perlu. Oh, terrealisasi gunungnya apa adanya pembangunan secara fisik diimbangi dengan pembangunan mental. Mental, ya, Bang. Pembangunan di fisik itu akan terwujud ketika dibarengi dengan ke pembangunan mental. Mapan ya mawak dadua. Oh, apa tunggal? Wana walit. Mapan di gumi anak dadua. Makali, asiki. Buana Agung kalawan Buana Alit. Nomor kalih, Buana Alit. Awinan nika tegap, tegap. Bulu nawak sirahé tuhu. Bulu nawak sirah. Bulu nawak itu. Napi? Padangé panjak-panjak. Sirahé tuhu gunungé pinaka sirah di Bali. Mawinan belang sanyaga sirah yén cara pekak to. Ah. Awai bisa ping telu kak mambuh. Wih. Ping telu kak mambuh bang tawang. Oh, semua mau mambuh. So kak mambuh nunas di buka. Ah. Kéwala di puan kéngkén kadén cara éwér Widi. Berarti nika. So kak mambuh cak mecelep mesulup kak. Wih. Di siap dadong. Dong kan pojok lima keramas. Mendingan sama sulap ke siap dadong nih. Ubar apa kak kan kula, sing kemu celap penipu deh, sing korban kula. Basuan manguh misi pecelap tuh. Tawang nggih. Tapi mangsit nggih. Ah. Ah. Misi mangsit. Oh, tuh kenten. Pasangé mawak segara, ah, maka wit ning ala becik. Pasang awak pasih. Pasangé pinaka pasih. Mawinan melang sanyaga pasih adi sekala kalawan pasih kena dini. Betul. Cocok. Ngawang, ngawang makan apa ada semua kan si bisa bekana lawar belé. Betul. Nak ditu tongos ala ayu. Oh, di pasih. Di pasih, di basang. Di basang, kénten pasih. Yén belé makan bisa gelem. Ah. Yén pedih basah, yén pedih basah sih ulian seduk gerangan. Ulian seduk bisa. Ah, mawinan basah, aduh, tempat sih. Basah. Ah, malih berapa? Sirang dalu siksa maka brata yadnya. Oh. Jag siksa, tenas jelema jak makejang adi yadnya. Ah. Yadnya anggo. Yén di pasih patut ada pakelem. Ah. Siksa ban yadnya, kariwuwu ban yadnya, yén di pasih kena yadnya ban apa adané itu. Pakelem. Pakelem. Kéwala yén ngatur pakelem dosané garangan. Oh, iki. Nyak bapa sing duka Betara Sawan Kidul. Jani ngatur besok kagarang bisa duka Betara. Duka Ida Betara. Ah, mawinan. Yén awaké bungah, apa anggo pepangan dadi payasan adi baju. Ah. Yén basangé seduk dadi ya bang nasi, kéwala pepanganan jiwané tuturané ayu, Ah. Laksanané becik. Kau angin. Oh, mawinan iraga mai narasi panganten mangaksi yang bener. Oh, pang cang berbicara aja raga tanpa ada tindakan nyata aja sing ngeluwung masih. Sing ngeluwung. Mawinan yén ngaé aturan pang seken kan diatur. Ah, pang cang ngaé peraturan anggo sing pasih bocor. Bocor. Oh, tura jadi naliu gitu, tiang kan makalah di jahar ya. Apa no? Jadi waktu ngerawasan, banyak jalan gitu. Nah, tuh, nih. Tuh, nih, Bapak. Nah, apa lo, apa itu beretorika tanpa ada tindakan nyata, bocor masih. Jadi liu nah gitu. Ngomong di atas meja, aéng duang-duang nih kepala tinang sing ada. Nyén to duang ngomong di atas meja. Jadi liu nah gitu tuh. Yén pembangun ento yén sing diimbangi dengan cara kadi baos mekala sing jaka nyak midang sukses. Sing midang sukses. Awal yén dot ngaé komitmen, pang demen no malu ké nyama, ngaé komitmen demen no sing kéngkén ngaé komitmen. Berat dadi jelema ngaé komitmen sing ada nak demen. Yo, boten awal. Niki satu. Mangkin duaning satu. Tuh, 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 monto malu nah. Bapa nyemu pipis mara. Hah? Nenengan pipis bapa mara. Aing agam ni mau jalan. Ibi ngaba pipis limang kali ujanan belus. Oh. Jani dendeng apin bedik apin liu masih nendeng agam. Kemana nggak sombong deh. Ya, mendingan terus. Iya. Wah, kéné-kéné, Déwa Ratu. Malu sih. Nggih. Au, kén banyak-banyak aja. Nggih. Wangiang titiang nagap kaula. Iya. Wah, sregep. Nah. Wah, alon-alon, alon-alon. Aduh, kurang bobo koyekan. Dadi otik dedok kering iwak. Nah, kéngkén ini nih. Yé. Oh, yén kéné jeneng lemo pasti dadi takon ngesal. Wah, patek sepeng ya, wah. Nah, nah, wah. Siap. Gerak. Eh. Ajak onang, ajak onang, ajak onang, ajak onang. Wah. Ajak onang, ajak onang, ajak onang, ajak onang, ajak onang. Ya ngatur kenah ya. Ajak onang, ajak onang, ajak onang, ajak onang. Pas cepok to, nah. Biar jam sik. Ajak onang, ajak onang, ajak onang. Apa ajak onang, pas sing ada nyén, ajak onang. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Astungkara. Alah, tuh. Ajak nak kéné, apa? Wéh, Wayan, malu. Nah, kéné cak kéto jalanan, ces, kéto mula harus sisi kéto. Harus. Raga kalau mau perang, kalau mau perang, asa kéné urin ki. Betul, betul, harus, harus siap, gerak. Apa? Siap, gerak. Yén raga berperang harus siap-siap. Oh, gitu. Apa yang perlu dipersiapkan? Apa yang perlu dipersiapkan? Senjata. Oh. Godoh cara anjir. Senjata perlu dipersiapkan. Harus dipersiapkan senjata. Betul kata siapa? Benar. Oh. Patuh cara yén raga, yén demen raga ngrastiti Widi. Hah? Pemuspaan siapa? Bunga siapa? Ah. Kuangén siapa? Dupa siapa ibu? Ah. Dok jika di pura dupa ngidih, bunga ngidih. Sing dadi kéto. Tegak, gerak. Kondén. Kondén. Siap pesen pragat, nén. Siap. Begitu aliang ibu duasa. Wih, iya. Ngalih duasa. Yén maperang harus nganggo duasa, sing nganggo duasa ci maperang ke nyerang ibu, ci kemo jot bangké. Oh, yén nyerang, kok mau dibungkus, nah, San? Aliang ibu duasa. Kéngkén carané ngalih duasa. Pang tawang cirin menangé kalawan itu singé. Aman. Aliang ibu tetengen. Tengen. Apa mau? Contoh nih kéné. Ini contoh. Seumpama jani ci demen luas memancing. Aman. Aliang ibu tetengen, nyén anggo tetengen. Nyén anggo tetengen. Kurang nang ci anggo tetengen. Oh, gitu. Oh, dipulas. Beuh. Amun marep kangin ya pulas. Ah. Ngangin laku mancing pasti liu manbing. Ah. Amun marep kauh ya pulas. Tuh kauh, hé. Tuh kauh, hé. Nah, ijo nak sing itu yang penting kamu ngomong kan. Amun marep kauh ya pulas. Aman. Ngauh punya mancing pasti liu manbing. Liu manbing. Kalau teng kayak ya pulas dah idah-idah mancing. Mendija laku mancing. Ya pulang pancing. Oh, gitu. Gitu, harus selalu mempersiapkan diri. Harus persiapkan mapan raga kalau perang. Oh. Apa wén keniat lagi kalau dunia. Bumi. Siap gerak. Siap gerak. Hormat gerak. Hormat gerak. Kita harus menghormati sebuah keputusan. Bumi. Mapan dalam dunia peperangan itu ada keputusan. Ada yang sing ngawag-ngawag nama perang. Ada keputusan yang harus dihormati. Sing dadi ngawag-ngawag, né cén dadi matiang, ané cén sing dadi matiang. Ah. Ané dadi matiang. Ané dadi matiang. Musuh, eh. Musuh, oh. Oh, tiban ci matiang ci. Lengah ci. Kéné banyak bisi ngemat-ngemat iki, Bro, ah. Oh, gitu. Oh, itu. Harus menghormati peraturan. Ah. Tegak. Tegak, gerak. Raga harus pagah. Yén keluas mesiat, apa buin bakal membela kepentingan umum? Wih. Yén membela kepentingan umum, ada kaya berani mati, cang paling malu. Wih. Yén membela. Kéwala yén mélanang kepentingan pribadi, dah aja mati. Man. Suén sing bangcang kulit cang. Wih. Pang kéto raga bebela. Ah. Ya, nih, waduh. Telepon mau bunyi kok. Ini tuh. Halo? Mak, ini tuh. Halo? Oh? Telepon baru. 85. Sing nah. Halo? Ini kan. Ah, oke tuh. Oh, nah, nah. Boleh, boleh. Boleh. Ini udah boleh. Kurang nih. Boleh. Boleh jadi. Boleh panak helm. Boleh. Oh. Cang, cang gua mau perang. Pas mara aja bungut cing ngoceh orang. Suén coba kulit ada makanya berat ke mati cang tuh net. Telepon montor ngisih cing nagih mulih. Amat bungut cing kan mau betul. Keluarga tuh lebih penting. Sing ada lebih penting dengan keluarga. Uci koné mau Benan ci mati, nyén ngurusan keluarga, ci kengurusan. Makanya cang sing bani, kata apa kurang cang mulih, mulih cang pasti. Bisa mulih. Oh, cang apa kita? Udah nih rengok yang mau bobok ini ya. Betul. Oh, ci apa nyampe kejang? Nah, beli goyang ini. Ah, beli kan apa nemu nih? Aduh, cang inguh hati cang enam iya nah. Kéngkén kamu perang gimana? Kéngkén maksud wayahné meleng-meleng. Nah, mula kéné mata jangan. Kadang basah kelangsot. Woi. Tapi ngelangsot ya, kok. Jek timpal delik-delik mah. Timpal gua memanes nih, nang. Mak kalau mesiat kau nih jadi. Tutup kéné nah. Kéngkén. Cang jani kalau payu. Payu mudia. Mulih. Wah, cang telepon aja kayak gitu. Lah kadang payu mau perang, payu mulih. Tuh, deh, mapat nih, cang. Oh, nah, nah, wah, masih jani. Ngoyong jadi. Tak orang masih jani kamu. Jadi, nah, cang, bukan. Mulih. Nah, mulai, mulai. batalion kuda tekané. Waduh, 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 waduh. Oh. Siapa kakak ini? Ini bahasa gampang. Oh. Kondén, kondén. Oh, kondén, kondén, kondén. Ngoyong malu. Santai, coy. Modél santai sih gongné. Kalau mau kiapa santai. Teng, teng berat, oh, no, lemah dengar. Berat, jeding nyon. Jarum juga ada begal, kita bedil katu cuy, main luwih, main malu, duit, duit, uang kai. Wah. Wah. Aduh, aduh. Melek. Ada calonarang di tengah, ada Bandung, pesuruh. Aduh, oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 aduh, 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 aduh. Ah, kondén tuun, batis kondén tuun, pembuun, aduh, aduh. Wih. Wih. Jalan bodoh. Ah. Kencang. Ah. Serang, serang. Oh, ayo, ayo, ayo. Oh, sing, sing, sing. Masa perlu isian nih? Oh. Ya, kan kawan dong. Kalah sunya. Aduh. Ih, halo. Kéto ngawan sus. Patih né. Patih. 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 Sing kuang. Sing kuang apa? Sing kuang lut. Aduh. Ya, ya, iki. Sino. Tas kresek. Tas kresek. Dah. Ikan. Berapa? Ah. Wah, saut ya. Apa saut? Dasi mata, dasi mata, kata ya. Tawang aja, dasi mata. Tawang. Dadi cimara teka, dadi. Oh, dadi cimara teka. Wah. Yang kita betul geni sakit. Ijo to. Netra to. Oh, netra to. Lihat keluar, keluar. Dan pesu api uling mata dia, weh. Lihat poceh rana. Tadi aja calonarang. Jangan kita betul geni. Sakit hidung to. Hah. Apa? Liak tengé serada. Liak tengé. Liak pecah, liak tengé. Ada, ada, sakit. Ada, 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 ada. Tengé nih. Bila? Kéngkén. Apa kéngkén, kéngkén? Sing ngerti cang munyin. Sing ngerti. Sing tawang ki cang. Nyén, nyén ragané. Panak Betara. Panak Betara né celok kotor. Betara nyén lah panak. Yé, pidan makelo mémén ta sing lah panak. Makelo mémé sing lah panak. Oh, begitu? 11 tiban nanti. Oh, iya, makelo. Milah ampun ngatur pejati. Bobo lantas eta ke. Bén di pura dalem ngatur pejati, bén di pura pusat. Makejang bén di pura, bén di pura désa. Begitu bén di Ulun Cari, begitu bén di Pemone, begitu bén di Rajapati, terakhir di pos kamlengé. Di pos kamleng terakhir ngatur pejati. Lekad, cang. Lekad di piasané. Iya. Di piasané. Di piasané. Oh. Yo lekad di piasné. Caket bunguté ke galar. Angkan kéné jenengé. Né ulian caket galar bunguté né. Dos nak sakti. Oh, dos nak sakti né. Uling pekak. Uling pekak di sakti. Pekak. Sing mati pun senjata, sing mati pun cetik, sing mati pun pengliang. Kenapa mati ah? Legu. Wah. Ada napa mati legu mati. Legu niki. Sing ada kan? Legu ya legu. Oh, legu ya legu, kadang ada legu. Sing kéné, ya kan nak ngarit lah né. Oh, untak ngarit. Ngarit. Mangan ja arit né. Mangan arit né. Bangun belegu yang apas. Ginteng bohong né. Ah, tuh, di sumpahné ginteng bohong né. Tuh, lima né ngisi arit. Ya kena ngaplak legu. Bareng majalan arit té. Puak. Pet. Ada. Masa ulian amah legu mati to. Amah apa to? Ulian padat arit kada ada mati. Kan legu memang jalan. Oh, gitu. Oh, sudah, Pak. Usai ngurus lemon. Pidan, pidan pekak cao. Bisa makeber. Maksudnya? Puh, menék punyan nyo. Ah, apa kéto? Siapa ke papahe? Siapa ke papahe? Mau tingah di papahe. Apa keber langsung. Gas né, Bu. Pas masan layang. Pas masan layang, kian, Kak. Jeg, papahe sangket talin layang. Oh. Puak! Puh! Ulung ya. Ulung, Kak. Men kéngkén ya. Bongké matané. Jani cang waris. Kesaktian. Oh, yén ada Calonarang, cang patihné. Dadi patih sih, jani Calonarang. Wah, jeg bilang kamu. Oh, tuh. Tuh, Bangli, Karangasem, Negara. Cekonyang bumi Bali, wah, Banyuwangi. Bukan ke Banyuwangi. Oh, khusus nabak janda. Aduh. Ada napa sekannya janda? Janda apa? Walu nata. Walu itu janda, nata itu raja. Raja yang janda adalah Walu nata. Oke. Ah, bos lah. Ada ninjau lah. Kau di Karangasem gesné mandung. Mah. Put. Mula jelek nagih mencanin patihné. Sing idang. Sing idang. Wih, tegeh kéné tingo. Wih. Tegeh. Meh, ada 2 meter tuh. 2 meter tegeh bagi ci. Bagi cang tegeh. Ngerancak bené. Oh, wow. Tuun rang gawe. Apa? Tuun rang gawe warung kerancak. Nyebrang jalan. Nyebrang jalan. Oh. Begitu mara kerancak. Ha, né munut kénu. Menang no ninjau. Nyangket di spion truk. Wah. Kadén. Ditu kan ada orang no, pelai bang truk. Nyangket di truk ya, orang. Mentu. Gepung. Rangda bisa makeber. Nah, montor di kamar. Rangda makeber. Ah, ada so. Koné ramé, ada so, orang. Biasané yén ngigel dini nak jak empat. Empat biasané. Mau jalan kan sing idang. Jani apa mawinan suung? Jani apa mari mawinan suung? Tuh, sing tau. Karena sing ada jelema belum. Oh, karena sing ada jelema. Kadang karena kéngkén. Pulang, pulang, sa, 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 wah, wah. Apa aja lagi? Patih né. Oh, patih. Tuh, ada kelebit-kelebit. Pasti liak tuh. Oke. Tuh. Udah. Apa liak kamera? Sing, ternyata nak ngerokok tuh. Oh, nak ngerokok. Tuh, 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 tuh. Coba, Pak. Udah, udah. Udah. Kéngkén jani né. Oh, tuh, tuh, tuh. Nah, ketinggal oleh Cemuleleng sini. Patih né. Oh, patih. Apa aja kali itu? Oh. Wih. Wih. Wih, jangan. Wih. Aduh. Jangan. Coba, coba, coba. Wah. Nih, kok jani. Kal merangan nih, kal sunio. Oh. Panjak-panjaké suba ajak makejang. Lagu bakal siaga. Iya. Prapati. Cek, cek, iya. Né dadi jeg tedun Ida Hyang Pasupati. Nak kéngkén unduk kita. Itu mahapilaning manusa. Ya, dah. Né sing ja ada lén tedun Ida Hyang Pasupati, mula sangkaning bakal mabéla niki sareng manusa. Kong Hyang, kenapa kita enak, enak tanah ngaran? Cutet, titiang kena bakal nguasang gumi Bali, da nyeneng Betara kanti ngalang-ngalangin titiang. Duh, duh, pramadan. Wan tiang kanti kaluwaking kapuaka dedes ning pada kanti. Kena dia. Kala sunia apa kita? Cai kala sunia, cai. Gengkoro ikanang sabda sabdanto ayu sinangah gampang ngaturang lawan yadya kisira lawan Sri Sang Hyang Pasupati. Gedé san sesuakan munyi ten nawang cingéné ané ada di arep tiang. Oh, mangké di karang urus sakit tuh. Tan kauni yang yadya kisira yang Siwa Pasupati. Pitu gelas pegayuh. Ngajak sang Hyang Pasupati. Hei, Hyang Pasupati. Menawa rumasa andel kapining jiwa pramana. Mirip Betara suka marasana, mirip ngampun jiwa pramana. Enak tempungaken kawisésan tekaya mangké. Nah, mangkin sampun cetuka kawisésan Betara, mamungkin mirip kawisésan Hyang Betara. Sing. Hek, plus sekarang juga. Tuh, tuh. Alon, alon. Jegerang, ayo, jegerang, jegerang. Tuhan, Tuhan, di kawan, Tuhan. Kalah, kalah, Betara, kalah, kalah. Curiakin, curiakin. Kalah, Betara, curiakin, curiakin. Wah, Pasupati. Loh. Apa kasaban? Man, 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 kéngkén. Wan tiang perang dusta tuas sira Hyang Siwa Pasupati. Wah, gedé ni. Wah, ngono anu sira. Wah, gedé. Kok jani pengjenak? Ya, ni, Pak Jawa. Ngiring ida, ngiring ida, Cuk. Iki halus. Ageng padepoking Pandhawa semakan. Diolas, diolas. Apa kalah? Kawan. Tegang, tegang, beli tegang, tegang. Wantian angraksa ikanang Padma Dadana. Wah, luir kadi senjata Padma. Punika wantah mayun bumi. Mayun bumi. Yén to kanti medal maka sihna jagat kesinang kamu. Awinan to medal maka tidak. Wah, kulo. Waduh, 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 waduh. Kasur, kasur sira kala suku. Mangit lugra titiang Ratu Betara. Sayuwakti kaon. Kaon sayuwakti titiang panutan sareng Paduka Betara. Awit. Kasur kala suku. Kan. Kening Patih, mapan ngongkawakan buta. Tan sayuakti titiang mayuda sareng Betara. Kémaon titiang nénten prasida padem. Mapan titiang pawakan buta kénten mawon. Budi kala sunia pokalang kata. Renganana déwa, déwa Sang Kala Sunia, anak. Mapan sampun mangku kakanangnian kadiang punapa yaturi pangkata ida. Warakena lawan sana dulu. Apa kal tagih déwa jani? Raosan, raosan. Yén nyak déwa suud bakal maminanda. Yén tujuan manira tuah bakal ngrastiti jagat, ngéné gumi pang dayuh. Ngéné gumi dayuh. Yén sing kéto kemudian raja nu bakal siup manira ané suba liwat. Bakal ngéné para déwata, bakal kekedéng pati, né saling kala sunia. Wah, kula. Mangké anu pamitan sira kala sunia. Betul, nawagang, nawagang Ratu Betara. Ri tekaning cétra masa sasih kasanga. Wenang ngelaraken yadnya pamanja wali krama tan sama kelawan bosake. Nah, mangkin wénten pinunas titiang ring singgih Betara. Rikalaning cétra masa sasih kasanga patut ngelarang yadnya sané kabaos panca wali krama. Nanging matios saking tadi. Waduh, kala sunia, ayu sangsaya saikenta yata kawenanga. Ingsun wiparaya masih lawan kita sakama-kama panitania. Wah, déwa, déwa Sang Kala Sunia, ja kalisinan keneh déwa makejang to. Kéwala ingetang nyén. Don nagih, ya. Ingetang masih ngari bubu jagaté ngringoang bareng jagat. Bareng ngringoang bumi Bali. Keduwi déwa mawak buta. Mapan buta to dadua buta iya déwa iya. Yén mirip jelék solah manusa dadi dadah. Mangkana, mangkana Prabu. Nah, punika. Manusa dateng ikene mambek corah tan menget ring daging ring sastra agama. Irika, nah, natah manusante. Mangkin wénten malih. Buin pidan ja gumi kasakitan. Manusa tan inget ring linging aji sastra, tan inget temayatnya rikalaning ditu titiang bakal neka malih. Irika titiang bakal ngrista jagaté. Né raosna gumi sakit. Adi arang gumi sakit apa? Yén manudi kemanusané sing éling. Né madan sakit ampah, campah. Pidan ja manusa ampah, pidan ja manusa campah. Kayang to, yén kala sunia bakal mai. Bakal. Contoh né, yén ngaé umah sing inget kapining asta kusana kusani, asta bumi dadi tanah. Wah, gitu. Mawinan yén bena ngaé balé dangin, di dangin itu matembok, ling kelod masih matembok, mapan tekan kala sunia teka ling kelod kangin. Wah, ling kelod kangin teka. Mawinan to temboké yén to kanti sing anu teka sala kusali, benang sira kala sunia anadang. Nah. Wah, bener, wah, bener, celaka. Budi. Kala sunia yanto di bakana kaki to. Tuah si mula nirmala. Sadinaning mangké lah pada sira pepareng. Angraksa kahanan di kandang jagat kabéh. Lamakana matemahaken di kandang jagat Kerti. Né raosné jagat Kerti. Andikian raos jagat Kerti. Agamaé adep. Di kemanusané adep. Pang sing penuh sing idang adep pangagama. Pang sing ketraos engkén. Om kasama swama mahadéwa sarwa prani kitang karma moja sarwa pabibya. Né madan ngadep pangagama. Sayang kén sarwa prani, sayang sarwa tumbuhan, pang ya bebas uling lara roga, pang ya bebas uling kenarakan. Do nang ada penggamo, do mara belih timpalé, jeg tan itung, tan itung-itung nyemak diem, nguruk, nampak. To sing dadi raga di gumi. To pamadan jelema campak. To suba kala. Bawané yang ngajak nyama nunas sampura, tur maning ledang ngampurayang. To mara nang atep penggamo dan. To mara belih timpalé buku jeg mati, ya tepek timpalé kanti mati. To dong sing bebudane ya to. To, né patut jalaran di gumi. Mangkana, mangkana déwa. Dulur sira agia kang nglanaken ikanang upakara, mapan mangkana darmané kang maurip prawedané kanang sarat. Buina anaké buka manira bakal ngemang panyak-panyaké paglemek, pang ya wantah mayadnya. Nitya kala ya mayadnya. Rahina ya bakal pang mayadnya. Nah, Ratu Betara. Duaning asapunika ngiring mangkin. Puput ngrauh iriki, duaning makasami sampun kasobyah. Dumadak sangkaning patemon Palungguh Betara, sida ngawe jagat Genti paripurna kawéntenan jagat. Pang slamet iraga ngajak makejang. Inggih, kadi asapunika sida katur. Pét prati kirang langkung antuk titiang mamidartayang, titiang nunas gong rena sinampura tur maning ledang ngampurayang. Maka wesanan ngatur puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Baiklah, hadirin para pecinta seni dan penonton yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan Reka Sadana, pagelaran drama tari topeng Panca, Sanggar Seni Gita Lestari, Banjar Patolan, Desa Pering, Kecamatan Blahbatuh, Duta Kabupaten Gianyar. Kami mengucapkan terima kasih atas perhatiannya dan sampai jumpa dalam pagelaran-pagelaran seni lainnya dalam Pesta Kesenian Bali ke